Laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel, Ziouv Yunh Wuonh Jiem Fuqv. Maaih hnyouv oix gorngv taux mbuo m'jangc dorn caux m'sieqv dorn maaih jiem-jeic nyei leiz-fingx jienv jiex bun mbuo m'jangc dorn caux m'sieqv dorn. Mv gorngv caux mbuo auv caux mbuo nyei auv caux sieqv caux gox caux lunx yaac se zeiz. Naaiv mbuo m'jangc dorn nyei jauv-louc caux m'sieqv dorn jauv-louc ninh se maaih haaix naaiv hnangv gorngv mbuo jiem-jeic, jiem-gec nyei jauv-louc naaiv se maaih dorngx jienv jiex bun mbuo m'jangc dorn. M'sieqv dorn yaac oix zuqc caux jienv gec bun, taaih bun mbuo m'jangc dorn. Nduov, mbuo zoux auv, mbuo yaac oix zuqc taaih ginx mbuo nyei nqox, oix zuqc tengx simv tengx mangc, oix zuqc tengx liuc leiz mbuo nyei nqox nyei jauv-louc naaiv. Naaiv mbuo gorngv mbuo jiem-jeic jiem-gec nyei jauv-louc naaiv se maaih hnangv naaiv. Jienv jiex mbuo mienh seix zaangc naaiv, dongh norm hauv-guaang, hauv-guaang naaic ziux jienv mbuo seix zaangc, ziux jienv mbuo nyei m'nqorngv, ziux jienv mbuo nyei sin, ninh goux jienv mbuo. Hnangv gorngv ninh maaih yietc norm power naaic, mbuo mv haih destroy, mv haih destroy, mbuo mv haih mess up, mbuo mv haih zoux waaic bun ninh. Naaic dongh norm naaic mbuo nyei hauv-guaang naaic, hauv-guaang naaic mbuo maaih mienh naaic mbuo maaih norm mbuo nyei hauv-guaang longx naaic, zoux haaix nyungc yaac duqv, zornc nyaanh, bietv nyaanh, zoux saeng-eix haaix nyungc yaac duqv. Mbuo nyei hauv-guaang waaic, mbuo mv maaih hauv-guaang lorqc nor, zornc zinh saeng-eix maaiz maaic zoux haaix nyungc jangx kangv ndortv. Cuotv laangz gorngv mbuo m'sieqv dorn kaex zuqc mbuo, uix zuqc mbuo nyei hauv-guaang, doz zuqc mbuo hauv-guaang, lamz zuqc mbuo hauv-guaang liuz naaic, cuotv ndau mienh ganh mangc faaux mueic mbuo, janx yaac se zeiz, mienh se mienh kangv mangc faaux mueic. Nzunc baav naaic mbuo maaih deix naaic mbuo zungv dorngc mienh, mienh la'guaih hemx mbuo yaac maaih, mienh la'guaih zorqv sic lorz sic daaih caux mbuo zoux yaac maaih, weic zuqc mbuo naaiv hauv-guaang, wuov uix zuqc mbuo naaiv hauv-guaang waaic mingh. Mbuo sin zaangc naaic mv maaih norm power, mv maaih norm power control mbuo sin mi'aqv. Mbuo nyei sin naaic m'sieqv dorn uix zuqc destroy against mbuo nyei power. Mbuo lose, lost mbuo nyei power, mbuo nyei sin naaic. Hnangv nor gorngv taux mbuo mienh seix zaangc maaih hauv-guaang, mbuo m'jangc dorn naaic ziouv zoux ziouv zeiv, ziouv zeiv naaic mbuo zuqc maaih mbuo nyei power, mbuo zuqc maaih mbuo nyei hauv-guaang longx. Mbuo caux hmuangv doic, mbuo nyei maaih dorn maaih fu'jueiv, mbuo hmuangv doic fu'jueiv dauh dauh longx nyei, auv-nqox dauh longx, domh zornc jiem zornc nyaanh haaix nyungc yaac ziouc nyei, zoux haaix nyungc yaac ganh, wuov, mbuo zungv zuqc zoux kouv ninh zungv haih maaih duqv. Mbuo weic zuqc mbuo maaih hauv-guaang longx. Se gorngv mbuo hauv-guaang yie waaic liuz, yie uix zuqc mbuo hauv-guaang waaic liuz naaic, mbuo ndongc haaix zoux yaac ganh mv duqv, yaac ganh jangx kangv suei, mbuo horpc duqv yaac mv duqv. Ninh zoux haaix nyungc yaac se zeiz. Naaic hnangv naaic, gorngv taux hauv-guaang jienv nyei jauv-louc bun mbuo naaiv jiem-jeic, jiem-gec nyei leiz-fingx, gueic jei leiz-fingx nyei jienv jiex da'yietv diuc bun mbuo mouz dauh nyei m'jangc dorn. M'sieqv dorn naaiv mv benx nyungc, m'sieqv dorn caux m'sieqv dorn yaac mv benx nyungc. M'sieqv dorn caux mbuo m'jangc dorn mv baac mbuo zuqc ganh maaih jiem-jeic nyei dorngx. Naaic se yiem haaix naaiv mbuo zuqc hiuv oc. Naaiv mbuo ganh, mbuo Iu-Mienh fingx naaiv se maaih dorngx jiem-jeic. Janx nor ninh mv caux mienh fih hnangv. Mbuo za'gengh gorngv heuc Janx. Mbuo mienh nyei leiz-fingx naaiv se jienv haic, mbuo bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Mbuo ganh oix zuqc Iu-Mienh ganh oix zuqc zuotc jienv mingh. Naaiv se maaih hnangv naaiv mingh. Jiem-jeic, jiem-gec nyei jauv-louc maaih m'jangc dorn caux m'sieqv dorn maaih dongh haaix, maaih yiem haaix, zuqc jiem-jeic nyei dorngx, zuqc jiem-jeic dorngx caux doic, caux doic nyei jauv-louc. M'jangc dorn zuqc simv, m'jangc dorn zuqc simv aengx zuqc gec, jeic naaic nyei dorngx nyei deix jauv-louc. M'jangc dorn maiv haih bun m'sieqv dorn zorqv zuqc m'jangc dorn nyei hauh-guaang. Dongh nor gorngv caux maiv duqv kaex zuqc m'jangc dorn. Maiv haih bun m'sieqv dorn doh zuqc, kaex zuqc m'jangc dorn, maiv duqv bun m'sieqv dorn lamz zuqc, zorqv zuqc, uix zuqc nyei m'jangc dorn nyei sin zaangc. Da'yietv m'nqorngv. Da'nyeic mbuo nyei sin zaangc, nduov nyei zuqc simv jienv, zuqc simv jienv dorngx maaih uix nyei jauv daauh longc mueiz, uix nyei jauv daauh longc mueiz. Nzunc hnoi nyei jauv-louc naaiv nyei uix nyei dorngx, naaiv se yiem haaix ndau, m'jangc dorn maiv haih bun m'nqorngv njiec aiv jiex ndaangc m'sieqv dorn nyei qam-gorn ndaangc, caux qam-gorn ndiev, m'sieqv dorn nyei lamh mbueix, lomh mbueix dorngx, ngingh nquaix lomc, ngingh nquaix dorngx, cin-maanc maiv duqv kuiv taux, maiv duqv kuiv taux nyei naaic deix naaic wuonc ndau, maiv duqv kuiv nduov nyei taux deix naaic wuonc ndau aqv. Oix zuqc jiemx longx, jiemx longx jiex cingx daaih duqv longx. Se gorngv maiv jiemx, maiv gec deix dorngx nor, hnangv dongh nor jangx gorngv jiez gorn ndaangc, cingx daaih duqv, meih gec longx jiemx, nduov gec longx naaic cingx daaih duqv longx. Jienv jiex bun mbuo m'jangc dorn nyei seix zaangc, m'jangc dorn nyei maengc naaiv se maaih leiz-fingx hlo jiex, zuqc goux, zuqc zaangv longx, dorh longx buonv-sin, dorh longx buonv-sin maiv haih bun m'sieqv dorn nyei faaux ngongh diqc daanz, caux maiv haih faaux m'jangc dorn gu'nguaaic maengx. Maiv duqv ndongx zuqc, maiv duqv ndongx zuqc m'sieqv dorn nyei lui-houx dorngx. M'sieqv dorn nyei lui-houx siou ziepc dorngx nyei, la'buo m'sieqv dorn ganh maaih m'sieqv dorn nyei lui-houx siou ziepc dorngx. M'jangc dorn nyei lui-houx ganh maaih m'jangc dorn nyei siou ziepc dorngx. Maiv haih zorpc zuqc, zuqc maaih ga'mienh m'jangc dorn caux m'sieqv dorn nqox caux auv naaic, mbuo daaih oix zuqc maaih ga'mienh maaih ga'mienh lui-houx. Mbuo maiv haih mingh nzun zuqc fai nzunc baav mbuo yiem fiev ziuh deic-bung zinh ndaangc wuov, m'sieqv dorn nzox lui-houx daaih laangc jouv ndau, wuom-ginv ga'hlen fai jauv ga'hlen naaic mbuo yaac mv jangx mangc, huaang zaang-zaang. La'guaih nzun jiex ga'ndiev m'sieqv dorn lui-houx liuz nor, nzunc mingh aqv, jiex ih hnoi butv baengc aqv. Mbuo m'jangc dorn naaic, mbuo Iu-Mienh naaic se maaih jiem-jeic longx nyei jiex bun mbuo m'sieqv dorn naaic, lui-houx yaac mbuo maiv haih nzun duqv. Se gorngv maiv gec da'yietv, maiv gec da'yietv diuc naaic se m'sieqv dorn mangc mbuo m'jangc dorn maiv faaux mueic. Bun m'sieqv dorn kaex mbuo, bun m'sieqv dorn faaux mbuo gu'nguaaic Mbuo m'jangc dorn maiv simv bun m'nqorngv aiv jiex ndaangc, m'sieqv dorn qam gorn ndaangc, kuiv zuqc fai hnomv zuqc liuz naaic, mbuo m'sieqv dorn mbuo nyei auv yaac mangc mv faaux mueic mbuo. Mbuo nyei sin zaangc naaic hnangv dongh nor jang jiez gorn gorngv wuov, mbuo sin zaangc naaic, mbuo naaic maaih mbuo nyei hauh-guaang longx, maaih nduov mbuo zienh singx yiem jienv mbuo nyei sin, yiem jienv mbuo m'nqorngv. Hnangv gorngv taux mbuo Iu-Mienh fingx naaiv, gorngv m'jangc dorn naaic, m'jangc dorn naaic hnangv, cuotv seix daaih mbuo naaic maaih yiemh dongh ong, yiemh dongh ong. Maaih yiemh dongh ong yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo m'nqorngv. Se gorngv mbuo aengx hnoi lauh yangh ndaauv mbuo hlo daaih mbuo aengx guaax dang, bietv faatv nor, mbuo aengx maaih guaax dang bietv faatv sai-diex caux jienv mbuo yiemh dongh ong, caux jienv yiemh dongh ong sai-diex naaic, bietv dangh yaac jaa mv duqv nyei. Mbuo geix zuqc gec longx, simv longx. Hnangv gorngv ndau juv lo haaix daic ndau jaa-hlen mbuo jiex jauv buatc naaic mbuo zungv nyei nzunc baav mbuo zungv mv duqv hliomx m'zing. Hnangv gorngv mbuo hiuv duqv juv daic ndau jaa-hlen ndau naaic mbuo zungv mv duqv hliomx m'zing, mangc zuqc yaac uix zuqc mbuo nyei. Naaic zoux bun mbuo mv longx. Liuz nor mbuo zuqc fiqv, mbuo zuqc fiqv mbuo yiemh dongh ong. Mbuo mv fiqv mv zoux liuz nor, mbuo ganh hnangv yie gorngv nor, doqv zuqc mbuo hauh-guaang, uix zuqc mbuo buonv-sin, ganh maiv wangc siangx, zoux haaix nyungc yaac ganh maiv haih wangc aqv. Zoux haaix nyungc yaac ganh maaih suei. Dongh naaic mbuo zuqc gec longx, bun longx, mbuo ganh buonv-sin longx, mbuo duqv longx aqv. Nyei zoux haaix nyungc mbuo wangc siangx aqv. Hnamv zornc nyaanh zoux zornc zinh saeng-eix yaac haaix nyungc yaac duqv. Mbuo cou naah mingh buangh Janx haaix nyungc mbuo gorngv waac Janx yaac oix muangx mbuo, mienh yaac oix muangx mbuo gorngv waac. Nzunc hnoi mienh doqv zuqc mbuo, sieqv dorn doqv zuqc mbuo hauh-guaang, cuotv ndorn naaic Janx yaac mv oix gorngv muangx mbuo nyei waac, mienh mv oix muangx mbuo waac. Nzunc baav liuz mangc mbuo mv faaux mueic, mv horpc dorngc liuz mbuo, mbuo ganh mangc mbuo mv faaux mueic. Nzunc baav naaic liuz mbuo aengx lorz sic daaih orn mbuo gorngv mbuo dorngc liuz guaih, mbuo muz cu mbuo liemh mv hiuv duqv dorngc. Yaac haih benx deix jauv-louc daaih bun mbuo yaac maaih. Naaiv gorngv taux mbuo Iu-Mienh oix zuqc maaih leiz-fingx jiem-jeic nyei guei-jei leiz-fingx hlo jiex bun mbuo Iu-Mienh fingx. 100% oix zuqc nyei domh nzoih jangx, oix zuqc hoqc mv hiuv aqv, oix zuqc hoqc dongh nor aqv. Nyei bun mbuo ganh Iu-Mienh oix longx nyei jauv-louc. Naaiv se kuv nyei nyinh nyouz nyei eix leiz nyei leiz-fingx oix bun mbuo Iu-Mienh taan bun mbuo fun-faqv lunx wuov deix mv gaengh hiuv duqv haaix dauh gorngv taux nyei wuov buoqv se dongh naaiv nyei jienv jiex bun mbuo nyei jauv-louc naaic, longx bun mbuo ganh mouz dauh m'jangc m'sieqv longx nyei jauv-louc se dongh naaiv. Ih zanc naaiv gorngv mv buoqv nyei nyei jauv mbuo jiem-jeic nyei leiz-fingx nyei guei-jei se hnangv naaiv daaih bun mbuo mouz dauh mbuo m'jangc dorn caux m'sieqv dorn yiem haaix norm ziouc dingh yaac se zeiz mbuo domh nzoih nduov nyei, domh nzoih tengx jangx, domh nzoih oix zuqc hoqc jangx yiem mbuo buonv-sin, zaangv mbuo buonv-sin, goux longx mbuo mengh dauh, mbuo yietc zungv duqv longx, zoux haaix nyungc bun mbuo wangc siangx nyei maaih cong-mengh, hnamv haaix nyungc hnamv duqv tong, hmuangx doic dinx dauh nyei hnamv doic, auv hnamv nqox, nqox hnamv auv, fu'jueiv, mouz dauh hnamv domh mienh, domh mienh hnamv fu'jueiv yietc liuz, fu'jueiv oix zuqc hnamv domh mienh yietc liuz nyei, nzipc duqv zong-zei guei-jei yietc liuz, mv duqv bun guangc, oix zuqc hnamv mbuo zong-zei naaic maaih jaax-zinh longx jiex. Hnangv ndau singx zorngc dieh fingx ninh mbuo mv maaih mbuo nyei zong-zei guei-jei naaic, ninh mbuo zungv oix longc gau, ninh mbuo zungv mv haih nyei zuotc mv duqv, bietv yaac mv haih duqv. Naaiv mbuo maaih zong-zei guei-jei, maaih camv diuc jauv naaiv maaih jaax-zinh longx jiex. Wuov hnangv mbuo nyei zoux cin-horngh baeqv diuc naaiv, cin-horngh mv maaih, mv baac baeqv diuc mbuo nyei guei-jei naaiv maaih camv haic. Zoux cing-jaa, zong-zei, zoux haaix nyungc mbuo maaih camv, maaih camv diuc jauv, maaih baeqv diuc jauv zoux duqv cuotv daaih bun Janx bun mienh mangc. Yie buatc nzueic haic bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx, Janx buatc Janx yaac ceng, mienh buatc mienh yaac ceng. Mbuo Iu-Mienh fingx naaiv se mienh zoqc mienh jaaix. Mbuo Iu-Mienh yiem haaix domh nzoih mbuo zuqc maaih norm kuv hnyouv daaih hnamv doic. Mbuo yiem haaix yaac gorngv mbuo zuqc maaih Iu-Mienh nyei fingx yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc cin-maanc duqv la'kuqv doic. Mbuo maaih zong-zei gueic jei leiz fingx maaih hnyouv mbuo nzoih taan daaih bun doic zuotc, bun doic hiuv. Hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nyei, loz-hnoi mienh nyei ziex doic wuov, maaih deix naaic la'buo oix hiuv hnangv bietv duqv faatv naaic, haaix nyungc faatv henv naaic, la'buo zungv taan bun doic. Wuov liuz mv njaaux doic naaic, mbuo nzuonx seix naaic, liuz mbuo dorh jienv mingh nzengc, mbuo lunx deix mbuo daaih mv haih oix zuotc yaac mv hiuv aqv, mv haih duqv aqv. Liuz dongh nor se hnangv gorngv mbuo hiuv naaiv, ih zanc kaav bangc maaih janx zoux cuotv deix wuotc ginc, se fungx gan lungh mingh, se mbuo haaix ndau yaac taux nyei, mbuo haaix dauh eix duqv mangc, mbuo daaih koi mbuo nyei โทรศัพท์ daaih, telephone daaih, mbuo daaih buatc naaiv douc fienx nyei jauv-louc naaiv, mbuo daaih maaih yiem naaiv gu'nyuoz douc fangx douc fienx, mbuo daaih duqv buatc hmien fih hnangv. Laengz zingh duqv buangh duqv buatc yiem naaiv nzauh gaax haaix norm dorngx gorngv camv, nduov mv benx longc, nduov guangc zoqc dongh haaix deix longc duqv zuqc deix mangc gaax, haaix deix gorngv mv taux wuov deix tov mbuo Iu-Mienh fingx oix zuqc tov mbuo yietc zungv tengx jienv tim daaih gorngv taux benx, nduov benx longc. Gorngv taux mv benx muangx, tov mbuo Iu-Mienh fingx domh nzoih tengx gorngv daaih gapv daaih zoux gauh kuh muangx. Mbuo zauc taan daaih bun jienv doic mingh, jiex mingh mangc gaax ndau nyei haaix norm dorngx benx duqv, mbuo gorngv daaih deix jauv-louc benx duqv longc, benx duqv muangx nyei jauv-louc, tov mbuo Iu-Mienh fingx yiem haaix daaih hlo fiuv fai m'jangc m'sieqv duqv buatc liuz, tov mbuo bun norm jaax-zinh nyei sung norm mbuoqc nyeiz, caux ga'ndiev nyei mbiaauc bung ga'ndiev, telephone ga'ndiev wuov maaih norm subscribe wuov, coqv jienv naaic bun yie wuov. Laengz zingh mbuo yietc zungv bun jaax-zinh. Yie gorngv waac daaih buang jienv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei njien-youh maaih orn-lorqc, dauh dauh hnamv duqv tong, dauh dauh maaih cong-mengh, hnamv taux haaix duqv taux haaix nyei, zoux taux haaix yaac duqv taux haaix, bun mbuo dauh dauh maaih njien-youh maaih baengh orn. Mbuo Iu-Mienh zoqc Iu-Mienh jaaix mienh yiem haaix, mbuo domh nzoih hnamv doic jangx doic, maaih wuonh maaih uv nyei, mbuo domh nzoih taan bun doic nyei duqv hiuv duqv zuotc. Laengz zingh duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh Gueic Jei Gorn-Baengx YouTube channel. Aengx zoux buangh yiem jiex wuov nyei deix 39, 40, ih zanc naaiv 39 ginc, jiex mingh nyei taux duqv buangh, zoux buangh yiem wuov 40 ginc wuov dorh mingh. Laengz zingh domh nzoih yiem longx.